Pibabasan id Christus kuma saviavi tobinay. Itsuang tokono datadaw minggu kotohu nga padom iso id timpu tomot daton bi. Misano po datadaw ribayno nga nuhuvando i Christus ipadri di pibatasan kavawagu. Maza miampay omit Christus papatak toko di kahubukan di pibatasan kavawagu imanak dokobontugan poinggonop day di tama om papakabasa toko domanak disido do kapaguhian kasudong do kaginapan.
Sikoso nyandong keongong karena mengai tubung do Tuhan ombai no timung sikoi no sumamba dia oi Tuhan kinoi ngan kano ngawi sabi awiko sumo dia doi kau bukan Niampai do mangakun do doso Om no gido tumongo O sikozo sonya no koongo Kano mongoy tubung do Tuhan Om bai do no timung zikoy do Sumamba diau oi Tuhan kinoi ngan Kano no humuduk do Tuhan Ming mozo do ponu aidau Ika hasan kano no mo kampung Om gabu dahi do mo hubung O sikoso sonya no koongong Kano mongoy tubung do Tuhan Om no timung sikoy no Sumamba diau oi Tuhan kinoi ngan Ingan ditama, amdita na kumde Espiritu Tabitua. Amen. Igrasya di Tuhan Yesus Kristus dotoko, abi kaginaban di kinaingan, abi kapisan di Espiritu Tabitua, miyampay na Diyos sa bebe. Miyampay do sundubano. Tabinay kong abi, mamalamay toko do tadaw minggu katahungo pa do miso, itimpo to mod. Amid kapahubukan toko do misa Tabitua, do tadaw bay na diti, kanomikot, kumaysa na pakozo nga, miyampay katangaban na ginabos, subap na do doso dotoko. Kumudumon na po nga miyampay na ko po ng katahuadan to sunungi da mamidoso to ko amungkang to ko nga kakaltuan kinengan do guminapa do to ko. Kumatahon na po nga obiton to ko di tuhan kinengan sa babi da pagkinon na to ko miyampay na katumbasan, miyampay na kansanan. Tabi na ngabi. Kanong mga kundados ngabi da to ko kapapatonda na dito ko sandi na mamalamay di katapatan tahom lati tabitua. Mga kunzo na di kinaingan tabakas da Diyoso at pinay ngabi da nakpamidoso zo kozo it pamusaban ngabi ko it boss ngabi ko it nunoy naiman ko it nunoy ako na ngazan damibang Mazana saku, mazana saku, mazana saku, tagazo kozo. Itinapogi na makinsiyan zo di Mary. Iya bitua, pentihamus hangay. Sabi abinita sab, sang tingabi, Diosu, tapinay ngabi, das mambayang montok nago, dadi Tuhan kiningan datoko. Kikasyanan na da datoko, ikinengan tabakas, mamahiyang na daw sa ngabi datoko, o magawit datoko na kaposisyon slajol. Amen. Tuhan, kau sianay no. Tuhan kau sianay no Kristus ko siyanay no. Kristus ko sianay no Tuhan ko siyanay no. Tuhan ko sianay no
Buntugan do'y kinaingani di nakabas puso. Bibabasan do'y tuhod nga bitang nga basi. O Ginoo o itana, mga sosikoy diyaw, monong buhaw giginasikoy diyaw. Sumambang sikoy diyaw, mambantung sikoy diyaw, manak sikoy diyaw, lokok konong kotawadan, nabi montok kobontugan tagazon. Tuhan kinoyngan, Raja pun surga oi kinoyngan, tamat-tamakas. Tuhan Yesus Kristus anak-anak tontoy soon, Tuhan kinoyngan, kembali kinoyngan, anak kita Monginu ko di doso ngabili pomogunan, ko siyanay doi dagan. Monginu ko di doso ngabili pomogunan, ay mo o sambayang sa. Bila ikaw kono hindi habananan di tama, ko siyanay lohidagan. Tuhisisyaw no iisok ko bipwa, isisyaw no ituhan, isisyaw no itakabas ko sa Jesus Kristus, yang pagi Espiritu tobituan. Ini ko bantugan di kinoyngan itama. Amen. Kado sumambayang. Oy kinengan tabakas kozo, om tabinsianan kozo. Idisay datakan diyaw di ongotumbazan no, o katumpuanan pentunod om kasudong ozon. Panakno sumambayang sikoy, da umagab sikoy na da miyampay aw kasado, da manay mo di kanunong ngabi na batos no. Maza di Tuhan za Jesus Kristus tanakno, imamamasi ang mamalinta miyampay diyaw, idi kapisan di Espiritu tabitua kidaingan montok sa hihinaid ay so kapuson. Amen. Pambasan, manta di buk do kapunugutan. Minobos imuzus di Tuhan ngavi. Nung ono ko di Tuhan kinengan Yesu, do itso viavi di tadaw, do kapasizon Yesu. Om nung mimozo ko, do so viavi undang-undang, om punu ngavi daw, ipatakon ko di Yesu. Anawhi o kapasizon Yesu, is Yesu om tanak ngavi Yesu, om menangaki ngavi Yesu. Dadi pokinongono, oi Israel, imozo om tanudono inunu, mamadadi i Yesu do mokongo, om menak Yesu do kasapaan tagazo, tu i Tuhan kinaingan ditama ngavi Yesu, nakapamadandi Yesu, menak Yesu ratana i idnombo
o susu o mpa pumuzong. Po kinungaw o Israel, i Tuhan kinaingan to ko no, i iso Tuhan. Mo siti guminavo ko di Tuhan kinaingan Diyosu, miampay avi ginavo Diyosu, miampay avi kaduduvo Diyosu, miampay avi vinakas Diyosu. Patumazaay no iti bos ngavi, i paunsubon ku Diyosu, do tadaw bay no, do kasuat id ginavo Diyosu. I bos di Tuhan. Guminavo zo diyaw ay Tuhan, vinakas ko. Guminavo zo diyaw ay Tuhan, vinakas ko, pampang ko, kuta ko, mamamasi ko, ikinengan ko, o mipampang, iidnombozo do sumut, mokyumuhig. Kohid ko, sakaday ko, tavakas, kuta ko, Tuhan misudong da sovya vikazan, untuk mumuhozo at ang pasizo mantad gagut kungavi. Koposizon tanaw de di Tuhan, pampangko, azo no ikinaingan, manampasi dugo. Nakapanak isido do kahantazan ngavi tagazo, day di laja daw, om no kapapakito, do kaginavan daw, montok di noman daw. Pambasan ang tadiswat dedi tuhun ngavi Hebrew. Kobasan do ogumukozo o padri itsibo di batos haid. Tu kapatazon o minanak do kapupuson day taysayso diaho. Nga iti songuhun i Kristus tu tuminimpon isido salajul. Aw i atatagak po o kapadrian daw. Omingkap no di pogi do ikwasa di sido, do manampasi no po, nga ingkukuo po, nga pointanto. Tu poinpasi isido selajul, do manavay, montok saviavi, imikot, day dikinaingan, maza di sido. Do sumudong dotoko, ina po padri takavas-tavasi, nga mimang no, do obitua. Ay suhasa, nahangatan tazamut itahib di unsub do mamimidaw so ngavi. O nakakato pa yung sabat itsaybaw di syorga ngavi. Songuhun ni aw tagal papatak nakahubukan ngavi tikid ta daw. Miyaga daman di padri takavas ngavi suvay do montok do so ngavi di ho sundi. Om nadadi montok savia vino di don tuhun ngavi. Tu naiman di sido iti do iinsan no kozo maza do pinapatak do daw sandi. I undang-undang no po nga mamadadi do padri takavas ngavi ituhun ngavi tasabi do kamungkangan. Nga ina po batos do itaw iminikot ikahapas i undang-undang nga minamadadi di tanak ido dizon da poinggonop so hihinay. Ibos di Tuhan.
Boos nga binunopo nga sunduban. Oy Tuhan om ko posizon nga bi. Ibado diabal do ko posizon selaju. Haleluya. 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 I Tuhan miampai Dezo. Umiampai dos Sundubano. Pemesan manta diabal tabasi tebitwa sinuat dima. Buntugan dari dia, wahai Tuhan. Senguhun di taba adat ngabi minikot dari Jesus. Pinapauat da isa tu dizo dari sido. Tombo i kumoiso do sabi habi ni ponu. Semenimba Jesus. Itiano i kumoiso. Pakinongo o Israel. I Tuhan kinaingan na tokona i isa Tuhan. Masiti guminabo ko di Tuhan kinaingan Diyosu. Miampai abi ginabo Diyosu. Miampai abi kadudubo Diyosu. Miampai abi pemusaban Diyosu. Miampai abi binakas Diyosu. I kumadubo na po nga itia. Masiti guminabo ko di sungkad tukad Diyosu. Miaga Diyosu sendi. Ay soy da penu do agaga zopo ko iti ngavi. Minabos itaba adat da disido. Abasik kinobobo so oy mangingya. Nununaw po inabos nung atapot. Do iso isido. Aiso subay. Do guminaba miyampay abi ginabo nu. Miyampay abi tolotian. Binakas nu. Da guminaba di sungkat tukad nu. Miyaga diyaw sendi. Itino i hobi po kozo guno. Kotombo no po ako bukan tongangis. Do ikaw bukan kinot. I Jesus. Kalau kita dah ingkua kababaho di sido da minobos do au kayo sadu manta di pemerintahan di kinaingan. Kapangan pa inga ay sono di do nakatatama po do minuot di sido. Iabal tabasi di Tuhan. Kasan dari dia, wahai Tuhan, sa Jesus Kristus. Tapi naik ngabi kibaw ti songhon kusay. Magium na ko da katapatan dahil ko pa si Zon daw. O kan ka at tumazan sila ti kinaingan. At tumazan. Nga magium sila da namba ko tiya kinaingan. Dahil nang ko ipanambazangan tun Katolik. Dahil nang ko ipanambazangan da tun ingat tumbazan do itia ipanamazangan da Anglican. Dahil nang ko ipanamazangan da Calvary. Teka SIB lati. Dahil nang ko masjid. Dahil nang ko tapikong. Ino. Katangkangaw ko sa ginagawa di tiya tuhon diti. Jadi mintutok sida da magyum. Nga aw no pa sida. Ko dimpot itya izab daw do magyum na tiya katapatan. Dari santa daw, kongaw di sido itya sunghun guru. Aba kuzo. Dari pemusabay daw amugad na isido. Kasama na pa di guru di wato na daw itya guru. Oy guru kadaw, nombo o katapatan, nombo ko sa kinaingan, kadis ito. Ano ka di guru?
Tinga sido, ang pabos no. Pakinanga itiya, kadaw. Kibaw da sanguhon laja. Mamalintah da iso pemalintahan tagazo. Itiya laja na paditinga na puno na kabahan. Ang sabi abitun kayo ho, na isida na pa nga abing ginabo. Abing siyanan panogi, amatakwad kazo. Itiatuhon nga da pemalintahan daw, kayo ho sa tiha. Dan nakuha tuwing ka ti alaja diti. Sebab iho na palaja, itian na palaja diti nga kibaw tiya sinsing daw ring. Ya. Kibaw da kuasa, magical power ka. Kabo. Aminay magical power da manak. Isay no po, imamakay da sinsing ni kibaw da kabahan, kibaw da kaginaban, kabinsyanan, atahuan. Itiat laja na po diti nga kibaw da tahu tanak kusay daw. Kaya nga bituhon da isay no po tiat tahu tanak diti da onwan ni laja da sinsing no sumubahi di sido da pemalintahan kasangano da tikon daw. Dadin santa daw Hobo tia lajang tia tukang tia menodo da sinsing. Suo di sido tia tukang da menodo da dubo pabago sinsing. Iisoi replika kamay di tia sinsing di original. Kapangan pa hobo na daw tia tahu tanak mo say daw. Ngami susubay timpo. Kumayso, kumaduba, kumatahu. Mananuan di sida da sinsing. Sabi habis iti diti sa pisan. Aw na haid kapatay na diti laja diti. Dadi isay di o kasangano diti pamalintan. Sebab ikot nangabi ti tahu tanak laja diti. Da menel sama diti kumoy da mentili. Kitanggungan da manak da kuasa, da papatak da tikon laja. Sabi abis sa tihan na panitinga kibaw da sinsing isoi. Dadi ano ka diti amantili di patak diti tikon laja ti kadaw ingka. Mintong si kay pa. Da pipia hinaid. Da isay Diosu diti. Di sida di minabos di tanak laja ngabi diti. Manampasi na komposisyon ni Zapa Diosu. Napano na kabahan, abing ginabo, abing siyanan, at takuan. Dali no kunan ngabi diti at tanak laja iti. Guhoy sa tiha diti. Mantad na tanaw di, nakasimban komposisyon ni at tanak laja ngabi diti. Abing ginabo, atakwad, abinsyanan. Makinango na boss nga mi datuhon. Abasi ko sa komposisyon niya. Yeah. Isay na tiyata naklaja di nuan na tikon sumabohi tiyalaja ti. Mentok dia su taminay kang abi isay. Dari po boss, timbo sa mga boss di tia guru di ti. Kadi sida di minang boss di tuhon minuda daw da namba katapatan kadaw mi boss. Ay tanak ko bio. Dahil namba kibada kaginaban. Dahil namba na kibada kabinsyanan. Lama kita ada kibada katahuadan ngabi. Dahil na ikinaingan kadisida. Jadi sangyan na pada kita no da itia tuhun ngabi ang tumbazan ni da manampasi diti dahil na ikinaingan kadisida da minabos. Kibadat ni Dios da mamusaw. Ano kamazan ni pada ba iti?
Tapi naik ngabi, nung intangan to ko, nung pinakinungo to ko kaso, tiya bos tabi tua di Tuhan di bayan diti. I Tuhan Jesus. Minanak da isa ukum montok sabi da Tuhan. Miampai da tudiza di tiya Tuhan ngabi di out ang tumbasan. Ano ka di seda? Ka di Tuhan Jesus. Guminaba ko na. Ginabon Diyosu na Tuhan kinaingan Diyosu. Miampai abi ginaba Diyosu. Miampai abi kedudubo Diyosu. Miampai abi pemusahaban Diyosu. O miampai abi pinakas Diyosu. Kaginaban. Aw kadaw bago na minanambus ni boss daw kadisido. Boss iti guminaba ko lagi na sungkat tukad Diyosu mega Diyosu seni. Nakuha. Sebab ina kemasan di Tuhan Jesus. Bentak di Tuhan Jesus pasan na tako bentak na minggu di titap na yung ngapi. Nung tuhon tako di atumbazan, tumanod tako na boss di Tuhan Jesus. Sebagai na tuhon di ang atumbazan di Tuhan Jesus, nanuan tako na mandat panuan di Tuhan Jesus, na papaintahang na isido na ituhan na tako. Isido na manunabos na tako. Isido na ilaja na pamagunan. Ngayon kuwat ako na papaintahang niti. Ingkuwat ako na papalati na tuhon. Sebab akan ka sabi na kabasa na manay mo di Tuhan Jesus. Miyampay na boss di Tuhan Jesus. Di ba na dinongot ako ni. Miyampay na kalalahan na nakapasusan na tako. Tu dari namba na kibaw o kaginaban. Dari namba na kibaw na kabinsyanan. Dari namba na kibaw na Tuhan ngabi di atahuad. Dari ha ituhan. Sa tako na itiyahongon. Ang takad ngabi di Tuhan Jesus. Ipapaintahang ngabi diti. Sebab kaguman Tuhan magyum na katapatan. Tumasanso kibaw na Yosef panogi. Ikakal pa na magyum na katapatan. Imikot may sambayang kakal pa na mumusaw. To iti nang ko sa tiya kinanganti. Ano ko, ay sa ito po'y manan ko. Tabi na ngabi, katapatan no po nga kito. Miyampay na lahan na kaposisan na to ko. Katapatan na po nga kwentahang. Miyampay na kapanampasisan to ko na boss di kinaingan. Nung out ako manampasi, nakaposisyon na ako, may agad pinuno ni Tuhan Jesus. Guminaba na Tuhan, guminaba na tisa may mang out ako kabasa na kakita na Tuhan kinaingan. Amina pag ito pinangangabi. Nung intangan niya so iha cross, kaya ita salip. Iha na pa nga, papaingat na ako. Diti boss di Tuhan na bayan na diti. Ukum kaysa kumaduba. Ukum kaysa mukum kumaduba. Guminaba na Tuhan. Tuhan. Guminaba montok tisa tisa. Sangyan na po na manandat ako na salip. Nga tama amitana kam spiritu tabitwa. O kung napakot ko na mumusaw, mondam na kinapansuhan na tako. Dahil nga ni tama, ang nitana kami spiritu tabitwa, ang muso tako nagi na panuan ni Tuhan Jesus, Tuhan kinangan na tako, na guminaba na Tuhan, guminaba na tisa tisa. Sangyan na po na opongo amisa, ang mabalakatan na pa na, dahil nga ni tama, ami tanak, ami spiritu tabitwa, ihano ipapahingat na tako, na tangungan na tako sebagai na Tuhan Kristian. Na guminaba na Tuhan, guminaba mantak tisa tisa. Miyampay na kapasisan na tako, miyampay na kalalahan na kapasisan na tako, kabasa tako, na magobit, ituhon nga di aupo na tumbasan, iaupo na katutun, sangwa katutun ni Tuhan Jesus, na kapasisan, na panambasangan na tako. Dari tabi nga manang katuhan tako, na boss sabitwa ni Tuhan na tanawanan niti.
Nung intangan toko iha second reading, pembahasan kedua. Iha napa nga iti pembahasan kedua napa ditinga pepentang na toko. Da ituan Jesus. O kanapa ka mangiya isida, minangiya isida. Kanapa ka na boss no pa isida, na pepentahang na tuhon. Minatay isida de kazu salib. Kaiman daw, pepentahang the boss daw. He walks his talk. Kamay ni. Dari ko na toko? Sa toko, panagi nga masih tidak ingka. Masih tidak toko na pepentahang. Dari keposisian na toko, itia ketumazan na toko. Dari miyampay diti kanumikot na disido, dari kau bukan tagazo na misa tabitua diti. Kanot humbus na toko na papazo dengan di Tuhan. Kanot sa babimingkakan, semambayang toko da katanudan da ketumbazan. Otumbazan zo, ediso kinengan. Itama tabakas, manonodo da taban tana. Do sababi konunu okito, amao okito. Otumbazan zo ediso Tuhan Yesus Kristus. Itanak tuntoy son nanak di kinengan. Nanak di tama da pugus sababi umul. Kinengan, mantad kinengan. Tanabaw, mantad tanabaw. Kinengan tutupot, mantad kinengan tutupot. Nanak, okon ko tinodo, sumpi miyonsi, miyampai di tama. Maza di sido, o sabi abi do na todo. Montok na toko tuhon ngabi, o montok pumasizan na toko, suminondot isido, mantad surga. O maza di espiritu tabitua, nadadi tuhun, nadadi hahangay Mary, nadadi na tuhun. Montok sabab na toko, dan ang kapapakid salib, nadadi sibo di Pontius Pilate. Nondo so isido na kapatazon nohabong, timinungag bago ontok di tadaw kumatahu, ikatunudan miyampay di buk no tabitua. Bilis sabat isido dari surga, pinaikaw dari abananan di tama. Mikot may bago isido, it kabantugan, na mamisala di sangimpasi mga patay. Kapumalintan daw ay samay kapuson. At tumbazan zo di espiritu tabitua, Tuhan, imananak na pasizon, imuzu mantad di tama di tanak. Imiampay di tama di tanak, no sambaon bantugan may. Inakabos maza di profeta ngabi. At tumbazan zo di iso eklesia tabitua, Katolik, Apostolik, mga kunzo da iso kapansuan, montok di kapahiyangan no dosa ngabi, mandanandazo na di katuwagan di nangapatay, di kapasizon, di pamugunan, namikot. Amen. Nungakon ka montok di Kristus, ay soy dohogo tay kalati na sambayang toko. Nga sasabab no, nakabagi toko na kapadrian di Kristus in katumbazan kapansuan, nakano toko mingkakat do tampinangabi na do dumbangan di tama, o magkinsian montok dobinon. Kanono, pambuso na toko, o kapakinsianan na toko, na namot sumimba toko, kinungo zikoyno, oy kinaingan, imamamasi dagay. Kinongo si Koino, oy kinaingan, imamasi dagay. Daw tumihambus si Koino da ohi, da magibabagi, da tungkos, miyampay di tapinay nga vidagay, do Jehudi. Ikapangakunan, da papahambus, da pisampuvan, miyampay
do kinaingan kaginawan montok sabiavi tuhun. Kanono sumambayang doy di Tuhan. Kinongos ko ino, oy kinaingan, imamamasi dagay. Potonongono da, Espiritu tabitwa, imaging sasamod, o ko si Zandagay, buanon si Canada, dahil ko siyavan, painhansan, dahil ko ginawan, di tama. Kanono, sumambayang, dahil di Tuhan. Kinongos ko ino, oy kinaingan, imamamasi dagay. Do sambayang di Jesus, montok pisan, di sontop at tumazan, di sido, kapagawit na da do kahansanan, di sontop kumaladya, montok do pinsampuvan do eklesia. Kanono, sumambayang do di Tuhan. Kinongos ko ino, oy kinaingan, imamamasi dagay. Id katangkangan za, do tikita daw, aw na da kapagawit dagay, do kohil, inakakan, do taluo, do o kaposizon. Kanono, sumambayang, do di Tuhan. Kinongos ko ino, oy ngan, imamamasi dagay. Do ikambasatan dagay, do kapadrian di Kristus. Papiumano da dagay, do tanggungan dagay, do tamoy mo, tumihambus, sumambayang. Kanono, sumambayang, do di Tuhan. Kinongos ko ino, oy kinaingan, imamamasi dagay. Montok di nakakanday, talwa talat mo dahiw, COVID kapanomsizam, iziho inatong kisadan, damantad sa kaday ngavi, da pinatak, da tuhun tangotahuod, kotoy mo na da iziho, do kavakasan, do tumihambus, mamamasi itimpo kabonahingkangan diti. Kanono sumambayang doy di Tuhan. Kinongos ko ino, oy kinaingan, imamamasi dagay. Kanono mikot, idi Santi Maria, tina datakaw, makiano, dasido, damanampung datakaw, kumadi tanak dasido, ituhan datakaw, Jesus Kristus, miyampay, sumambayang. Ave Maria, napuno ka na grasya, miyampay diyaw ikinaingan. Obitwa ko daytanga do sabya bitondo, obitwa ituwa do tinano i Jesus. Santi Maria, tina ko da kinaingan. Okinsya na isikoy, tutukun ngavi, mamimidoso. Do babay do, mamutok siya, do kapatazon sa. Amen. Oy ama, minanakitanak no dadagay, do puno kababago do kaginaban, ipapakito, da isikoy no itutumanod ngabi daw. O kunanza, do tepot no, do otohikudanza sumono o puno daw, puno no. Tuhungo sikoy no, da tanaw diti, do tumimpun bago do guminavo, o mamamasi miyagado magi o pinay, maza di Kristus Tuhan za. Amen. Mono tita magsa, totowadan sa dia, mantado ko bosyanu,
Domo hagang dia Kahapon sa okinabo Tumabiyang Tuhan Siyo'y nasupuno Tuhan Mokyarun diado komosyan O patono ginabosan Kanusyo'y momohugon Sumambayang doy Diyos Oy mo titahaksan Tahang kaajalanu O Tuhan o gracianu Umano indagan Toy mo titahaksan Azok na tuan kidengan dosa binangun. Tuba sa nagbosyan no nakatay mo sa kadiloti takon sa diyaw. Tuba di tanah kalajadahangan ngawi da tinaw tuhun. Tuba di maiti montok nagay. Diloti da posisyon. Azok na tuan kinaingan dosa binangun. Tumaza nagbosyan no nakatay mo sa kadihing anggur takon sa diyaw. Tuba di gubas anggur. Ang kalajadahangan ngawi da tinaw tuhun. Duba ni maiti di tinumon do kasunuvanan sa. Imang sembayang, ay tapiday ngawi, do ko bukanku, dia ngawi, o tayo manadada di kinaingan, itamatabakas. Hoy mo na dari Tuhan, ikaw bukan dahil hangonu. Montok di kasan, ang kabuntugan di ngandaw. Montok kabosyan, dotako, di kabosyan, dosa biyabi, eklisya, tabitua daw. Ititak ngawi kahubukan ay Tuhan, dumadi na da mentok diaw do iso kahubukan pentinagas, o mentok nagay do iso ketunguan tebitwa do kesyanan no. Maza di Kristus Tuhan za. I Tuhan miyampai Diyos. Om yampay do sunduban no. Pain sabato ginabang ngawi Diyos. Mensabaton sa iting abi di Tuhan. Kanumanak do kepenung ketuadan ngawi dari Tuhan kinaingan do toko. Patunod do matuhid iti. Totoo tepat do ketunod do matuhid iti, kala jaza kapamasisan za, tumoy mo amin na monopo na manak diyaw do kepenung ketuadan ngawi Tuhan, tama tabitua kinaingan tabakas ko sa may sakupuson, maza di Kristus Tuhan za. Tumaza di misterium da Paska di sido, napongo di sido kaiman kaimazan kozo, imaza di ino, na nakapapagabas di sido dagay da mantad di poku da dosa am kapatazon. Mamoho dagay da di kabantugan, da babay na punganan na di da tinaw na pihi,
kepadrian penlaja, tinaw tabi tua, tuhun ngawi mentok kesenganuan no sendi, dapapabal idna monopo, di kalajak ngawi no tindama, tu nakapamahaw kadagay da humabus da tatubong kumadet inabaw no sendi kay mazan. Amingkana, miyampay da tasab ngavi am hugwan tasab ngavi, miyampay tikon lajang ngavi am pemalintan ngavi, am miyampay sabi abi di magigizon ngavi surga, am kuasa ngavi da surga, humazaw zikoy, di hozaw kapazan na kabantukan no, am miyampay ay sa kapuson mangazaw zikoy. Oto tepot abitwa ko, oy Tuhan, ito budo sa babi kabituahan. Iti napogi, do di zona do abitwa ititak ngavi sumambayang sikoy, da poposondot, de espiritu no da ditingavi, biaga bohmo matu, mo'y dadari da itingavi na mentok nagay, ditinan, omza, di Tuhan Jesus Kristus za. Untuk nitimpunan iman patemu sa isido, nasagako zona siminuang day kondasan daw, minangano isida daloti, minanak na kapanong katawanan ngavi, minangakib di, pinapatak di, na di makikiiya ngavi daw mos. Ano iti, sabi ko, pangakan na diti, ipatakan may montok Diyosu. Idlahan megadi, ontok na pongo imakan min susedop. Nano di siday saban. Minsan po di minanak dok panong katawadan ngavi. Pinatak di sidoi dan makikiiya ngavi daw mos. Ono iti, sabi ko, panginom no, mantad diti. Tu iti na saban di zaku, iza di batas kapapagu, ay so kapuson, ipatunguan may montok Diyosu, mentok tagumu, mentok di kepahiangan do dosa ngapi. May no iti, idkan daman dago. Ikatapatan taham latih do ketumbazan. Pagpapasikoy ng inabatas oy Tuhan. O papatamang na kinatungagano. Isang mitot ko bago. Itinapogi, damasa si kay mamalamay, di kandaman, di kinapatasan ng kinatungagan daw. Patakon sa diyaw Tuhan, ilaw tidak posisyon, ami sasaban na pumasisan, manakdak po ng katawanan ngavi, do nigitan si kayo diyaw na kapadan na dumbangan no, o manampuan na diyaw. O duk ka si kayo das mambayang, damagi na ditinan amza di Kristus, o timong si kanadada di so, maza di Espiritu tabi ituwa. Ano mo ay Tuhan, Ecclesiano, pointongkop, patotongkop di pamagunan, mabitan na sila na di kapanuan na tawad sa kaday. So nga biyan may ampay ni Francis Pope Nagay,
John Bishop Dagay, sabi di Father Ngavi. Onda mo nagita pinay Ngavi Dagay, inong akodop idikan sanan di katungagan, sabi inapatay id kosyanan no. Tay mo na izyoho na dinabaw na vos no. Kosyanan na guys sabi abis mamayang zikoy, namiyampay di hahangay tabitwa Mary tinanikiningan, Sancti Joseph Sawadasido, miyampay di apostol tanga bitwa, sabi abis Sancti, inakapapon sikaw di di po ampus di umulan ngabi, kano sikaw na dari kabosyan, na dumadi do sampi tumungkos ngabi na kaposisan selajul, ang mangazo ang mambantok diyaw, mazaritanak no Jesus Christus. Maza disido, miampai disido, omi disido. Oy kinoingan tamata bakas, idi kepisan di spiritu tobitua. Sabi abi kabantuganam kapantangan nga diyaw no, montok so hihinain, ay so kapupuson. Dari penuh di mamamasi, naug mazanak pengyaan poin kidaingan, kata masikoy di mabos. Pagkabasa sa Tuhan, sumambayang sikoy, namantan patitikin talat. Katawad na namanak, napibabasan, itadaw nga pinagay, namasa di sa kanay na kosyanan no, pagkabasa si kanada tumay mo, namantan dosa, ang pantampasi mantan sa pabikosan ginabo, namasa sa kay paingandan, di kahansanan na bituahan, ang di katan, di mamamasiza, Jesus Christus. Dui kapamalinta ni kuasa mi kabuntugan na pangadiaw. Ang Panginoon sa hihinay. O Tuhan Jesus Kristus, si minabos di apostol nga pino. Pibabasan timponon ko Diyosu, pibabasan kutakon ko Diyosu. Kadaintong, na dosa nga pinagay, nga na di katumbazan di eklesyano. Ang katawad na manak no sida, na pibabasan ng pisan, ikatunudan may ang pahizap no, imamama siya mamalinta, montok sa hihinaid ay so kapuson. Amen. Ipibabasan ni Tuhan, miyampay Diyos o tamay mo? Umiyampay da sunduban mo. Kano mo gitatak ni tanda na pibabasan. Hoy dong bari kinoy nga
Intangay, idomba di kinaingan. Intangay sida, imangido di dos ang habi di pamagunan. Obituanay santa poho, dadi makan benso sadap di domba. Ay Tuhan, kasilipanan, kapatid ko na sumusot ito. Nabosa na kayo,
Kano sumambayang. Ikapakalajan di kuasa no ay Tuhan, gumumo na dagay sumambayang sikoy. May doon magban iti sakramento mga vipain surga, bataon daon si Canada, di takno, mentok menay mo, dan nunuh id undion di dagay. Ngabi, maza di Kristus Tuhan za. Amen. Pumikaw do makinongo pipyo kapayhan. Kalamazan tagazo do Sancti Ngavi. Montok do kalamazan tagazo do Sancti Ngavi, toiko All Saints Day, kiva do misa do daiti it panamazangan Sancti Michael, do tadaw subab, ko iso November itumimpun de jam ko onom, tohungopot do dongo subab, it bos do onggilis, jam ko tu tohungopot do dongo sedop, it bos do kadasan. Koso himbaw nagimisa da kadazan maza do koto huzan mitihombus id YouTube Sokom St. Michael Pinampang. Montok misa di kandaman do saviavi di ongotumbasan tongohi nokotong kisat toiko All Souls Day. Kiva do misa do daiti id panambazangan Sancti Michael do tadaw Duvo November itumimpun de jam ko onom tohungopot do dongo subab. Kivanogi do kotohusan mitihombus id YouTube Sokom St. Michael Pinampang montok do misa riti. O tutup o upis mission do ontok kaapat November tadaw kaapat diti dumonto do montok suti do dipavali. O kab o upis do onto kohimo November tadaw kohimo. Semina pawarta dan pemazmur. Kopayhan montok di pawarta dan pemazmur toiko mama mambasa id panambazangan id son Pinampang kolopis minintod sukang mabay. Iaw nakosibat do uminampay do seminariti di ontok Agustin Kinarut. Kodubo-dubo seminariti ponjulon do ontok kaapat November tadaw kaapat diti dumonto. Tumimpun ko poligistahan do jam kotu tahungopot do dongo subab. Kasambutan poinsakay kulita kakal papanaon potitikit tadaw minggu, itumimpun manta jam kapadom duvo do ngadaw, kisom jam kapadom duvo tohungopot tahip do ngadaw. Sa biyawi misa dahit panambazangan Sancti Michael no po nga pakavasaon, do manoy mo do himongopot piatus no o kampasatan, tumanud gontob ginumbu do kompos di, idnombo do dayti no po da panambazangan diti, nga himongatus dubongopod no susumambayang do pakavasaon. Mantad no diti do ino po to binay ngavi, nga unsubon do makiswat do ngan do hobi paguhu. Ino po di imikot no po do makiswat do ngan, nga mazano do pipio po o ikon do nohu. Kotulan kalaja paintantu toy ko SOP do umampasat do misa. Ino susumambayang ngavi, ino sungkitan do nogonop, miaga di ko intahangan do id may sejatra diho, o pakavasaon do umampasat, id kotompuanan ngavi id panambazangan. Dasanak ikiumul do padom duvoton o mitsibo, pakavasaon do umampasat, nga mo sitino do nogonop o sungkit do ngoduvo mohoy di dasanak. Susumambayang ngavi pokyonon do papointahang kapoyhan do nasungkitan isyoho maza di kapoyhan do imay sejatra do telepon diho do ikalatas kapoyhan do sungkit diho do di manonoy na ngavi poguhui do sumuang do panambazangan. Susumambayang ngavi iaw kanu umampasat misa to bitwa, id panambazangan, kavasa do tumanud misa to bitwa,
kotohuzan mitihomus, i ozubon do parish sokom, idbos kadazan potitikit tadaw minggu, itumimpun da jam kavahu do dongo subab. Monto kapoyhan susubay o kito tokaw kano sabiabi mingkakat montok na sambayang di Sancti Joseph. Tapi dahil ngawi paghuhod sa mambayang tako, dia sembayang Sancti Joseph, tumbazanzo da nakongo, kaguman dia zo, da itia kina pagiduan na pagun da di nangatiagak pada jimsi kia. Jadi ahapan tako, ahapan ko zo da semambayang nagi, di Jesus sandi, mentok da kepenan di sini diti. Apa dinahan da sengyan funeral mass daw nga mindato ko na po da message man di Archbishop. Jadi ano mo ko na sila da sambayang toko. Umbaynas mambayang toko di sambayang di Sancti Joseph. Katabian gugumampi di mananabus sabo di hangay tabi tua Mary. Diyaw pinatak di kanaingan itanak tuntoy son daw. Diyaw pinahansan di Mary, ihi ketumbazan daw. Biyampay diyaw na dadi Kristus do Tuhun. Tabi tua Joseph, dagay panogi, pakitanay diyaw sondi do sumuhun tama. Amabitaw sikoy da lahan do posisyon. Pakianway sikoy da grasya, mabinsyanan sinyo, umuhigay sikoy mantad patitikid talat. Amen. I Tuhan, biyampay Diyosu. O biyampay do sundubanu. I kinengan tabakas, mambalakat na Diyosu. I tama, amitanak, i Espiritu tabitua. Amen. Ugad na, pabalo na, iabal tabasi di Tuhan. Katohuadan doy kinaingan. Maria tinazana kapusan, sambayang ay siko'y anakmu, akala ko sa dumata Tuhan.